Just because I love you does not mean I will tolerate your bad behavior. እወዳችኋለሁ ማለት የእናንተን ክፉ ባህሪ እቋቋማለሁ ማለት አይደለም። Just because I love you does not mean I will not correct you when you say the wrong thing. እወዳችኋለሁ ማለት ደግሞ በስህተታችሁ ጊዜ አላስተካክላችሁም ማለት አይደለም። Just because I love you does not mean I will see you going in the wrong direction and not try to redirect you. እወዳችኋለሁ ማለት ደግሞ የተሳሳተ መንገድ ስትሄዱ አላስተካክላችሁም ማለት አይደለም። Just because I love you does not mean I will let you devalue me. እወዳችኋለሁ ማለት ደግሞ እኔን ታንቋሽሹኛላችሁ ወይንም ደግሞ ዝቅ ታረጉኛላችሁ ማለት አይደለም። Just because I love you does not mean I will keep giving and you will never give back. እወዳችኋለሁ ማለት ደግሞ በሰጠኋችሁ ቁጥር እናንተ መልሳችሁ አትሰጡኝም ማለት አይደለም። Just because I love you does not mean that you will make my efforts look like they are nothing towards you. እወዳችኋለሁ ማለት ደግሞ የኔ ስራዬ ለእናንተ ምንም አይደለም ማለት አይደለም። And just because I love you does not mean you will keep taking me for granted. እወዳችኋለሁ ማለት ደግሞ እኔን ዝቅ ታርጉኛላችሁ ማለት አይደለም። No matter how much I love you, I will not lose my person because of you. እወዳችኋለሁ ማለት ደግሞ የኔ ማንነቴን ለእናንተ ስል አጣለሁ ማለት አይደለም። I will not lose following Jesus because of you. ለእናንተ ስልም ደግሞ ኢየሱስን መከተልን አቆማለሁ ማለት አይደለም። I will not stop loving and living for Jesus because of you. ኢየሱስን መውደድና መከተልም ደግሞ ለእናንተ ስል አቆማለሁ ማለት አይደለም። If truly I love you, I will show you the way of Christ. በእውነት ከወደድኳችሁ እውነተኛውን ደግሞ የክርስቶስን መንገድን አሳያችኋለሁ። God said in the scriptures, God said, I will discipline the one that I love. መጽሐፍ ቅዱስ ላይ እግዚአብሔር ሲናገር እምወደውን እቀጣለሁ ይላል። That means that even though he loves us, when he sees us doing the wrong thing, he rebukes us and chastises us. ቢወደንም እንኳን ስናጠፋ ካየን ግን ይቀጣናል፣ ያርመናል። So you don't expect that my love for you will make you keep doing the wrong things and I'll keep quiet. እወዳችኋለሁ ማለት ደግሞ እናንተ በተሳሳታችሁ ቁጥር እኔ ዝም ብዬ አያለሁ ማለት አይደለም። A time will come where I will speak to you. ጊዜ ይመጣል እኔ ለእናንተ ስህተታችሁን የምናገርበት ጊዜ። That is true love. ያ እውነተኛ ፍቅር ነው። Love will not let you destroy yourself. እውነተኛ ፍቅር ደግሞ ራሳችሁን እንድታጠፉ አይረዳችሁም። So I hope this blessed you. ይሄ እንደባረካችሁ ተስፋ አደርጋለሁ። I'll see you on the next one. በሚቀጥለው አገኛችኋለሁ።